Oh, David, ti'n gweld y whisky mae wrth yna? Dys i'n olo. O, newn ni rhywun o'i gyd ia, Thomas. Newn ni wethu fel sales i'r fôn. Byddan ni millionaires. O, oh, gan y ti, David. Newn ni brynu cwch newydd. Mae'r cwch yma'ch bach yn hen o'n i fod yn onast. Yn dydd oed y gwir.